Viregten Editioune war den Haff ëmmer mat derbei. Si si jo hei och quasi den Noper an si halen ëmmer drop, dann och der Foire Agricole hir Solidaritéit auszeschwätzen. Doriwwer an iwwer villes, wat gëschter hei lass war, huet sech de Michel Santer natierlech och gefreet als Organisateur vun der Foire Agricole. Misch, schéine gudde Moien. Gudde Moie Camille. Dir hat gëschter och nach eng super Konferenz, och déi kann een op FAE.lu respektiv op rtl.lu nach eng Kéier nolauschteren, iwwer 10 Milliarde Mënschen, wéi solle mer déi iwwerhaapt kënnen ernären an Zukunft. Also et ass och schonn natierlech dee professionelle Volet, dee ganz wichteg ass fir d'Branche, fir d'Landwirtschaft en tant que telle, nieft deem gesellschaftlechen Event fir déi ganz Famill. Absolut, jo. Also d'Foire agricole ass an éischter Linn natierlech nach ëmmer de Rendez-vous vun der Landwirtschaft, der Landwirtschaft selwer, awer och déi vir an nogelagert Beräicher, dat si jo eis Aussteller, déi hei sinn. An an den leschte Jaren huet d'Foire sech eben och zur Konsumentefoire entwéckelt. D'Famillen, déi kommen heihinner, jiddwereen informéiert sech iwwer déi Aart a Weis, wéi d'Lëtzebuerger Landwirtschaft produzéiert. Et gesäit ee Biller an der Press, um Fernseh, déi net onbedéngt deem entspriechen, wat zu Lëtzebuerg geschitt. An dofir fanne mer et wierklech richteg wichteg, dass de ganze Secteur sech virstellt, iwwert déi Produktiounsaart a Weis, wéi zu Lëtzebuerg ass. Do ginn et zum Beispill och Concoursen bei Convis, wou Déiere versteet gi, gewise ginn. Voilà, jo. Also ech mengen, mir kënnen eng Kéier esou e klengen Tour iwwert d'Foire goen. Et ass esou, datt mer, wann een zur Entrée zwee erakënnt, da si mer direkt am Beräich Convis. Convis ass am Fong d'Zuuchtorganisatioun vun alleguerten den Déiererassen, also de groussen Rannerrassen, déi mer zu Lëtzebuerg hunn. An do hu mer haut oder dëst Joer dann ebe speziell d'Chance, dass mer 50 Joer Lëtzebuerger Limousin kënne feieren. Do si gëschter Moien um 9 Auer d'Concourse lassgaangen. Déi ginn am Fong de ganze Weekend iwwer. Do ass e Stall opgeriicht ginn vun 90 Meter Längt, wou alleguerten déi Déieren dra virgestallt sinn. D'Concoursen ass am Fong ee professionellen Evenement. Dat kenne mer och vun dem Ausland hier, dem Salon de l'Agriculture vu Paräis, awer och München an esou weider, wou ganz grouss Zuuchtschaue sinn. An dëst Joer hu mer d'Chance eben, dass mer och ganz vill, ech mengen et si 7 Auslän-, also 7, aus 7 Länner, wou déi Ziichter kommen, fir eben och hir Limousin hei ze presentéieren. An dat weist och e bëssen déi héich Professionalitéit vun de Limousinsziichter hei zu Lëtzebuerg. Lo gläich gi mer nach eng Kéier virtuell iwwert de Site, mee virdrun, komm mer kucken nach eng Kéier zréck op gëschter, wou et e rise Succès war, d'Kanner immens begeeschtert. Hues de Zuelen, wéi vill Leit waren hei? Jo, gëschter war wierklech immens flotten Optakt. Mir si mat iwwer 3.000 Schoulkanner, wou mer ugefaangen hu gëscht Moien. D'Zuele sinn elo iwwer 7.500. Den Detail hu mer elo net genau gerechent, mee fir e Freideg, giff ech soen, ass et wierklech Rekord. Soss waren et ëm déi 6.000. Also dat weist schonn, d'Leit si benzeg fir eraus, fir mat hire Kanner och op esou eng Manifestatioun wéi déi hei ze kommen. FAE.lu och fir heihinner ze kommen. Den ëffentlechen Transport, ech hunn et scho gesot, ass déi beschte Léisung, mee soss ginn et och Vill, vill Parkingen. Mir spillen elo spektakulär Dronebiller an, déi s de vläicht kanns live kommentéieren. De Sam Dickes huet déi gëschter realiséiert. Hei ass de Jo, Site. effektiv. Hei gesi mer dann vun hannen, Entrée zwee vu Schieren aus, iwwert den Terrain goen. Dat laangt Zelt, wat mer hei gesinn, dat ass am Fong d'Päerdszelt. Dat huet och 80 Meter Längt. Virdrun sinn am Fong eng, jo, dat ass d'Arena, déi och 80 Meter laang ass, oder 90 Meter esouguer. Do sinn d'Concourse vun den Ardenner Päerd, vun de Klengpäerd an de Spezialrassen, d'Haflinger Päerd an natierlech och d'Westernreider, déi op därer Sandfläch do sinn. Do ass de ganzen Zäit ronderëm d'Auer Animatioun an därer Arena, esouguer deelweis 3 verschidde Showen, déi gläichzäiteg lafen. Wat mer elo gesinn, dat ass jo d'Allee vun de Landmaschinnenhändler. Do ass och eng Demonstratiounsfläch dran. 50 Joer Maschinering, déi hunn dat dëst Jar organiséiert, zesumme mat de Landmaschinnenhändler. Dat ass am Fong de Verglach vun de Landmaschinnen haut vis-à-vis vu fréier, firwat déi méi grouss gi sinn an esou weider. Et ass och eng Virféierung do, eng Simulatioun, wat geschitt, wann eng Maschinn futti fiert. Da muss jo zum Beispill de Mähdrescher muss ersat ginn, wann en net direkt ka gefléckt ginn. Dat sinn am Fong d'Aufgabegebitter vum Maschinering. Da gëtt awer och nach virgestallt, jo, wéi dann zum Beispill déi jonk Landmaschinnemechatroniker dann esou eng Maschinn flécken. Hu mer elo nach eppes vergiess, Camille? Ech mengen, du waars relativ komplett. Wichteg ass ze soen, dass d'Däichhal dës Kéier net nëmme fir d'kleng Déieren do ass, dat war d'lescht Joer de Fall, mee elo ass et erëm déi traditionell Foire och, wou sech hei Aussteller presentéieren. Jo, och, jo, gutt, dass de do schwätz. Also d'Däichhal läit eis besonnesch um Häerzen. Do ass wierklech eng eng richteg flott Ausstellung dëst Joer dran. Mir hunn och 3 verschidde Lycéeën, déi hir Beruffer virstellen, mat ganz ville Workshoppen och, och nach haut a mar. Wou d'Kanner sech kënnen dru bedeelegen, mat hiren Elteren. Hei gesi mer och déi grouss Fläch, déi do ass fir z'iessen, net ze vergiessen heibannen och. Jo, natierlech, d'Restauranten, Eessen an Drénken, voilà. Ass iwwert de ganzen Terrain ganz sécher ofgeséchert. Mir hunn 12 Veräiner, déi Iessen an Drénke maachen. Dat geet vum komplette Menü bis awer och, jo, Take-outs, loosse mer soen, vum Thüringer iwwer d'Kotelett an esou weider, wat mer hunn. Also fir Iessen an Drénken ass wierklech gutt gesuergt. An do, wou mer haut hei stinn, dat ass jo dann och an der Däichhal. Also och de Message u jiddweree, Kommt och bis an d'Däichhal kucken. Den FAITV Studio, och e wichtegt Element. Dir hutt Iech gesot, virdrun, 2019, gouf et eng Foire, déi immens beléift war. Bal 40.000 Visiteuren op 3 Deeg, wat Wahnsinn ass fir Lëtzebuerg. Mee Nohaltegkeet besteet och doranner, dass een déi Contenuen an dat, wat do eben zur Schau gestallt gëtt, deenen zur Verfügung stellt, déi zum Beispill net kënne kommen oder dat spéider nach eng Kéier wëlle kucken a sech informéieren. Genau, jo. Also ech mengen, 2020 hate mer am Fong ganz séier d'Decisioun geholl, dass mer iergendeppes géife maachen, och wann d'Leit mussen doheem bleiwen, well eben eises dëse Rendez-vous vum éischte Weekend am Juli esou wichteg ass, well do ronderëmmer déi 14 Deeg ronderëm d'Foire awer am Fong d'Landwirtschaft am Fokus ass. An der Press, iwwerall, am Fernseh, am Radio gëtt iwwer d'Landwirtschaft geschwat, et gëtt eng Kéier de Point gemeet. An dofir war et fir eis och dee Moment wichteg, trotzdeem deen Evenement iergendwou ze maachen. D'lescht Joer hate mer scho e bëssen d'Chance, dass mer e limitéierte Public vun 9.000 Leit konnten heihinner komme loossen. An dunn hate mer dann awer och zesummen eng Hybrid-Foire gemeet. Mir sinn dëst Jar frou, dass mer erëm eng normal Foire hunn a mir hunn geléiert, ganz vill geléiert, och mat dir zesumme Camille, Merci un dir, fir eben e Programm ze maachen, dee vill méi wäit erausgeet iwwer dat, wéi déi Leit, déi kënnen heihinner kommen, fir déi Leit, déi net kënnen heihinner kommen. Mee mir hunn awer och d'Gefill, dass dat der ëmmer méi heihinner zitt, well mer den FAITV hunn, deen op verschiddene Medien diffuséiert gëtt, dass se dann eben op eemol awer och Loscht kréie fir heihinner ze kommen. Mir sinn live op rtl LU um Kanal 99 vun der Post. Facebook, onbedéngt d'Säit vun der Foire Agricole abonnéieren an och do live derbei sinn. An natierlech den Haaptsite, den fae.lu, wou all d'Contenuen drop sinn. Do gëtt et och eng Mediathéik, déi mer fiddere mat deene Sujeten, déi der vläicht verpasst hutt, well der hei op der Foire Agricole waart. Jo, elo froen ech mol d'Regie, ob mer da scho prett si fir iech ze weisen. An e puer Minutten ass dat de Fall. Duerfir mich nach just d'Fro, Gëschter Owend gouf e grousse Kuch hei opgeschnidden. Dir feiert net een, net zwee, net dräi, gläich véier Gebuertsdeeg. Et si véier Gebuertsdeeg effektiv, déi mer dëst Jahr feieren. Fänke mer mat deene klenge Gebuertsdeeg un, vun der Joerziel hier, 50 Joer Lëtzebuerger Limousin, wéi mer gesot hunn, awer och 50 Joer Maschinering an dann 100 Joer Ardennerpäerd zu Lëtzebuerg an 100 Joer Klengdéierenzuucht, Veräin zu Lëtzebuerg. Voilà. An déi feieren natierlech op hir Aart a Weis, jiddereen aneschters. Timbere ginn et, Postkaarten, déi een hei ka stempele loossen. Jo, effektiv, et sinn, et ass och eng spezial Editioun, eng Kollektioun vun Timbere erauskomm dëst Jar. Déi kritt Der och um Stand vun der Post hei ze kafen, respektiv kritt een se och gestempelt fir déi, déi Timbersammler sënn, esou wéi sech dat gehéiert. All dat. Jo, och um Stand vun der Post, awer och, meng ech, bei de Klengdéierenziichter, jo. D'Ardenner, déi eng spektakulär Virféierung e Sonndeg maachen, also muer onbedéngt do laanscht, mengen hallwer 4 oder sou. Oh, d'Auerzäit, muss ech éierlech soen, do muss ech passen. Mee et ass am Fong esou, datt bei den Ardenner och wierklech ronderëm d'Auer Animatioun ass. Do sinn awer Les Ardennais Belges, mengen ech, heeschen déi, dat sinn d'Kollege vun Arel, déi schonn zënter deenen, jo, leschte puer Joren ëmmer eng super Show maachen, déi extra och op d'Foire gemaach gëtt, déi en Thema huet, Dat ech dëst Joer awer net matgedeelt kritt hunn, mee dat ass ëmmer eng Iwwerraschung wäert. Dat ass ganz impressionant, wann ee gesäit, déi richteg schwéier Päerd do kommen, do gëtt drop geridden. Déi sinn net nëmmen do fir hannert d'Kutsch ze oder virun d'Kutsch ze strécken oder e Bam ze zéien, do kann een effektiv drop reiden. An dat ass impressionant, wann een da gesäit, datt do 10, 12 Päerd duerch d'Arena fueren, wou den de Buedem vibréiert. Ech sinn ëmmer ganz begeeschtert. Et gëtt déi digital Versioun vum Site, mee et gëtt och de gudden ale Pabeier, ne? Déi Broschür hei, déi hëlleft engem och e bëssen eens ze ginn. Du hues et gesot, fir den Iwwerbléck ze halen mat allem, wat ass. Do gëllt et sech och scho e bëssen hei ze informéieren. Voilà, also déi, falls Der se net sollt mam Lëtzebuerger Wort heem geschéckt kritt hunn, dann hu mer natierlech hei och an de Keesen an op den Infopointen déi Broschür. Dat ass e volle Programm. Ech mengen, et sinn iwwer 3 Säite, Camille. Mir kënnen natierlech net op déi eenzel Punkten agoen, mee Et ass am Fong egal, zu wéi enger Auerzäit dass ee kënnt. Et huet een am Fong vun 9 bis 19 Auer all Dag ee volle Programm. A just nach eppes zur Besicherzäit, well heiansdo Leit froe wéi laang brauch ech da fir iwwer déi Foire ze goen. Mir haten 2016 eng Enquête gemat an déi duerchschnëttlech Temps de visite, déi d'Leit hei verbréngen, sinn iwwer 6 Stonnen. Duerchschnëttlech. Wow. Vu moies 9 bis owes 7, da musse mer se erauskieren, well da muss jo och erëm preparéiert gi fir den Dag drop. Jo, hei gesitt der och hannert eis d'Illusion. Erklär vläicht kuerz, dat ass e bëssen Är Maskottchen dëst Joer, ne? Voilà, d'Illusion ass d'Maskottchen. Bon, déi Idee koum vun de Limousinskolleegen. Et ass eng Limousinskou, wéi ee gesäit, an d'Illusion huet dann och e Kallef kritt. D'Illusion huet am Fong e bëssen an eiser Mediecampagne, virun allem op de soziale Medien, sech ëmmer erëm gewisen. Fir ze erklären, wat ass eng Limousinskou, dat ass eng Fleeschrass. An déi Kou, déi huet am Fong, déi ass just do fir dann e Kallef ze ginn. Dat gëtt dann ënnert der Kou, kann dat do d'Mëllech drénken. An voilà, dat ass am Fong esou, wéi d'Lëtzebuerger Mëllechprodu-, Fleeschrannerproduktioun fonctionnéiert. D'Illusion kann een nach hei op der Foire gesinn. Dee jonke Bauer kënnt der och do gesinn, en ass awer scho verginn. Dat ass den? Dat ass de Ben Majerus, voilà. Moie Ben. Ok. An jo, dann ass dat ee Grond méi, fir eben heihinner ze kommen. Nieft deenen doe schéinen Déiere ginn et natierlech och herrlech Ardenner. De Max gëschter, dat ass och e bëssen esou eng Maskottche bei den Ardenner, nieft deene ville kleng Déieren, déi dann och am Fën an der Fënster stinn. Mir kucken och eng Kéier op den Dekor hei hannert eis. Dat ass deen, deen d'Floristesektioun vum LTA realiséiert huet. Och deenen e grousse Merci, ne? Jo, voilà, och deenen e grousse Merci. Bon, ech selwer si jo och am Fong an der Ackerbauschoul a sinn detachéiert mam Jeff Boonen zesumme fir d'Foire ze organiséieren. An et ass natierlech schoun, schonn schéin, dass och d'Floristesektioun sech all Joer immens vill Méi mécht fir d'Dekoratioun, dëst Joer dann eben och fir Jo, hei de Stand, awer dann de Stand vun der Schoul selwer, wou och Mecaniciene vertruede sinn, d'Baueresektioun, do däerf ech kee vergeessen, et sinn der 5, d'Sciences naturelles, déi mer och hunn. Wien hunn ech vergeess? Bon, hoffentlech keen. Dann huele mer dat no, wann ee vergiess ginn ass. Kommt heihinner selwer kucken. Ja, voilà. Wann dee Schierm do elo wiesselt, da weess ech, dass eis Mobile Reporter prett sinn, well mir hunn 3 mobil Kameraen um Site, déi ebe fir iech do sinn, fir iech alles ze weisen, mat ganz vill Action. An si hunn hir Saach gëschter schonn immens, immens gutt gemaach. Duerfir, hei gesitt der se elo, kuckt mol, eent méi faarweg wéi dat anert, och wat de Plang ubelaangt. Fänke mer mol lénks un bei Där Damm, déi Fro de Bauer souwuel um Internetsite wéi och an de Schoule representéiert, mam Lisa Jacqué, mat faarwege Kéi. Lisa, do hues der awer déi richteg Begleitung rausgesicht fir dëse Samschdemoien. Gudde Moien. Gudde Moie Camille. Jo, ech hu geduet, mir giffen einfach elo mol eng Kéier mat deene faarwege Kéi ufänken. Déi heite bleift och super roueg do, wéi s de gesäis. Stinn hei schéin an der Sonn, schéi presentéiert. Ech si lo hei am Fong geholl am Beräich vu Sou schmaacht Lëtzebuerg. Dir wäert mech haut de ganzen Dag ëfters hei begéinen, wou ech op déi verschiddenst Stänn ginn an iech natierlech vill Leckeres wäert presentéieren. An hoffentlech kréien ech och déi eng oder déi aner Saach ze schmaachen. Wann der scho ronderëm eis kuckt, déi éischt Leit si schonn iwwerall am gaangen hei duerch d'Zelter ze goen an schonn déi éischt Informatiounen ze sammelen. Hei ganz flott Kéi, super schéi gemoolt. Si hält wéi gesot super gutt Stall. Ech weess net ob se vläicht eppes wëll soen. Ah nee, also si huet mer virdru verroden, et ass d'Paula. Ech wäert vläicht nach eng Kéier am Laf vum Dag bei d'Paula zeréckkommen. Wéi gesot, dir gesitt mech hei nach puer mol bei Sou schmaacht Lëtzebuerg an dann kënnen déi aner vläicht och nach soen, wou se haut wäerten higoen. Super, merci Lisa. Vun engem Lisa bei dat anert. Kuckt mol an der Mëtt, do ass et schonn voll motivéiert fir iech iwwer Maschinnen an aner Saachen ze schwätzen. Ech schwätzen hei vum Lisa Kurt. Lisa, wou bass de a wat ass däin éischte Sujet? Gudde Moien. Majo, gudde Moie Camille, gudde Moien un iech all dobaussen. Ech si lo hei virun der Däichhal. Hei hannert mer ass d'Entrée eent an et mierkt een, d'Leit komme lues a lues alleguerten hei un. Grouss a Kleng ass derbäi. Virdru war och schonn eng Hondsschoul hei laanscht mech komm. Dat heescht, Hënn sinn och wëllkomm hei op der Foire. Et ginn och iwwerall Krinn, wou een dann Drénkwaasser kritt. Dat heescht, et ass fir jidderee gesuergt. An hei hannert mer ass och eng Gedrénksbud. Momentan ass et roueg, mee virdrun ass d'Béierfaass scho gelaf. Do haten déi eng oder aner Leit scho bëssen Duuscht. An jo, haut wäert ech warscheinlech nach grille goen. Ech hoffen, datt ech iergendwou eng Glace kréie fir d'Hëtzt. An ech wäert herno ufänken hei bei der Klima-Agence. Super, merci Lisa. Du hues eis gëschter jo och scho mat hinne gesot, wéi d'Wieder wäert ginn. Meteolux kënnt herno natierlech och nach zu Wuert. An elo gi mer bei eis Männer. Gesitt der, mer hunn dat schéi paritéitesch opgedeelt, zwou Dammen, zwee Hären. An dat sinn den Nico Thielen an de Kiki. Déi wäerten iwwert de ganzen Dag sech och mellen. Nico, ech gesinn, du bass scho mat Déieren ënnerwee, wann ech ka soen, denge Liiblingsdéieren, de Päerd. Gudde Moien. Jo, schéine gudde Moien, Camille. Effektiv, ech sinn hei scho matzen am Geschehen quasi hei um Haflinger Réng. Päerd hu mer natierlech all mat derbäi. Haut trauen ech mech bësse méi no bäi bei d'Haflinger wéi bei d'Stéiere gëschter, mee dofir gëtt et hei awer ëmsou méi spannend. Ech hunn hei nieft mer hu mer d'Julie mam Melody derbäi. D'Melody seet och scho Moien. An dann hu mer hei de Jean-Paul mam Babette an hannert mer drop Do ass d'Lynn mam Chochi derbäi. Vläicht ass ass et däi Päerd? Wat kann een hei gesinn? Also et ass net mäi Päerd, et ass mengem Pätter säi Päerd. An hei ass e Concours vun den Haflinger Päerd, wou nëmmen national Haflinger vu Lëtzebuerg sinn. An si ginn dorobber op hir Autonomie, iwwer hir Ausgesinn an hire Gang bewäert. Ah, dat gëtt spannend. An dat kucke mer eis elo ganz geschwënn eng Kéier e bësse méi no un, wat hei leeft am Haflinger Ring. An dann duerch den Dag wäerte mer och nach eng ganz Partie flott Saachen begéinen, vu Maschinnen bis Déieren hu mer alles derbäi. Ech soen et nach eng Kéier, Foire Agricole 2022, dat ass Landwirtschaft erliewen. An domadder zréck bei de Camille. Jo, Nico, villmools Merci. Dech héiere mer dann och de ganzen Dag um Radio op rtl. Do kritt der och weider Informatioune geliwwert. A Misch, vläicht nach déi praktesch Detailer, déi d'Leit musse wëssen. E ganz sozialen Entréespräis, fir esou vill ze erliewen a 6 Stonnen. Jo, also dat ass den Entréespräis ass 8 Euro an d'Kanner bis 16 Joer, virausgesat se sinn a Begleedung vun engem Erwuessenen, déi komme gratis eran. Et ass vu moies 9 bis 7 Auer owes. A weider Informatiounen, a vläicht nach e Wuert zu de Parkplazen, Et ass esou, datt mer am Fong ganz vill Parkplazen hunn. Natierlech, de gudde Lëtzebuerger probéiert esou no wéi méiglech drun erunzekommen. Wann Der dann awer keng do fannt, Fuert vläicht direkt de Beschëlderungen no, mir hunn och ganz vill Park and Riden, da sidd der direkt bei der Entrée erausgelooss an dat däerft am Fong kee Problem sinn. Vergiesst mer awer och net ze soen, Ettelbréck huet eng ganz gutt Verbindung mam Zuch. Dat heescht, wann der aus der Stad oder esou kommt, maximal eng hallef Stonn dauert déi Verbindung an der sidd op, ech mengen, 700 Meter nëmme vun der Entrée eent vun der Foire ewech. A wéi géifen d'Leit aus dem Norde soen, an aus dem Éislek ass et grad esou wäit wéi aus der Stad. Genau. An de Jeff huet et scho gëschter gesot, zu Fouss ass et duerch dat schéint Ettelbréck quasi esou wäit, wann s de vun der Gare heihinner kënns, wéi wann s de vun engem Voilà, also et ass Parking kënns. e Wee, dee laanscht d'Uelzecht geet. Muss ee mer iwwerleeën, ob d'Uelzecht oder d'Sauer ass. Do ass et nach d'Uelzecht. Voilà, riicht laanscht d'Uelzecht, da kommt der automatesch bei d'Foire. Also 700 Meter, méi wäit ass et net. Gutt. Merci Misch, du hues elo vill ze dinn, du muss bei deng Aussteller. Vill Spaass haut an den Owend zéie mer dann zesummen de Merci, Bilan. gläichfalls Camille. Merci.